High Court na Piba order ama Thouoidaba Tarabadi Tungda Akaiba kaya Lakkani haina Imphal West District Zilla Parishad ki Chairperson L Boby na phongdorakli. Hiram asiga mari lainana ngasi Manipur Press Club ta pangthokpa pawgi mifam amada wafam asi phongdokladuna Boby na hai atopa district singa yengnabada Imphal West District na subnagi point kunnipan fangduna job card subagi chang khwaidagi nemli Pibam asi matau karamna hengat-hengatagi haina khanbagi mahut kanagumba kharada insillaga khana hanaba simbigano High Court case labor maramna lamsang amadi ng thabal isigi job card holder sing thabak shubha fanghandabani haina ngarang amasuk masigi pawd yawrakliba adu yadinte lamsang amadi ng thabal isigi administrative committee gi matangda jayet naban lay haina masana masabu Imphal West District ki Zilla Parishad member ni haijaba miyoy amana phongdokkiba wafam adu yofam yawdabani hojik jayet naba amata leite Mamangda jayet naba khara leirambadagi thabak leplurabasu athubada thabak hongnaba honadingai jairak asida aranba wafam phongdorokpa asi laibak thibani mamang thakta Imphal West District ke job card holder singna sugadaba thabak kaya thingjinduna thamba amade administrative committee sindok sinjin tawba kaya lekhre adubu high court ta wakatlubadagi high court na thokpa order amana hanagi administrative committee sing adu amuk hanjil haduna hojik thabak hongnaba sem saduna leirabani haina mangna makha chana phongdokhi अखोइना ngasi बावदे एमजी एनआरजे दा प्रजासिंगी खुसुमन फंगनबो होनबा लेते लारासिंगी अदुगुंबा लेबाकी सिचुएशन जिदा खरा तोय फंगनबा होनरपसे अयेत पिरिबा मिसिंजे अय मदु अफबने लौदे अदुगा करिगुंबा मतमदा कंपटीशन तौनजे हारगदी अतोप डिस्ट्रिक्ट सिंगना करिगिदमुता 84 पॉइंट सम लौरकांदा अखोइगी इम्फाल वेस्ट की ओइना 28 पॉइंट सम खरा लेबा कांसिदा करिगी तुमिन लेथोकपिनो हाबा फमजे ngasi सोशल मीडिया की चिनाउसिंगी ममांगदा हाइबसिंजे मफम खुदिमुक्ता हायनिंगी मदुदी इम्फाल ईस्ट वेस्ट नेमीबा मयामजे करिगी चुचामपुरदा फेजरोलदा वांगिबा स्टेटस यौना कदबो सुबा ngamdrino अखोइगी ऑफिशियल सोइबगिरा नत्रगना अखोइबो गाइड तौबिरिबा लेरिबा मथक थोंबसिंदि सोइबगिरा नत्रगा अखोइ सोइबगिरा हाइबसे मसे आइना मसे हंगनिंगी